Александр Феликсович вспомнил дзяцінства. Паглядзіце, якія будучыя казліны. Казліны — гэта мяса казлоў. Ідуць патрохі, баяцца, маладыя яшчэ, не ведаюць, што іх потым з'ядуць. Але пакуль яны яшчэ маладыя, з імі можна пагуляць. Ідзіце сюды, казлы. Ідзіце, ідзіце, не бойцеся мяне. Чынг-чынг-чынг. Скок, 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 скок. Вось такія яны. І беляшык скок, скок. Вы бачылі, як бегае беляшык? Ён дзікі лясны кот. Ён бегае скокам, скоча. Там можа ён зараз, дзе ён? Не бачу. Не бачу, дзе беляш. А вось там, дзе беляш. Беляш, дзе беляш. Зараз я вам пакажу, як ён бегае. Ён ад мяне, мабыць, пабяжыць. Вось, бачыце, скокае, скокае. Ой, дзе ён? Зноў знікае, дзе беляш? Беляш, дзе беляш? Ехаў у самаходзе, ўжо хацеў выходзіць. Вось які ён. Скоча, бачыце? Не бяжыць, а скоча гэты кот. Дзіўны кот. Ау, ён сцыць, мы гэта вам паказваць не будзем. Што, всё, пасцаў? Беляш, дзе беляш? Скок, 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 скок. Такі ён трус. А ці вы трус? Ці вы маленькі трусік? Напішыце ў каментарах. Мы тут з бацькам п'ямо Hello Not Kitty. Ён распранае Hello Kitty выключна з сваіх бацькоўскіх жаданняў. Патаемных. Ёсць адна мэта. Якая выпраўдоўвае распрананне Hello Kitty. Так. А ці вы распраналі Hello Kitty? Напішыце ў каментарах. Колер. О, які колер. Трошачкі не падыходзіць. Трэба больш такіх бутэлек. Так. Всё, табе даліць. Кроў Hello Kitty. Салодкая. Які жах! Вы паглядзіце, гэтыя развінутыя чэрвенцы выкапалі вось такі прыгожы роў. Чакаем на кракадзілаў. А покуль тут жывуць матылькі. Якія мілыя. Вось так. А што б вы залілі ў гэты роў, напішыце ў каментарах. Бацька шукае ключы. А Перштукович Фелікс п'е. Тэставы манекен На тормоза сильно не надейся. зроблены з мяса. З мяса высшей пробы. Вельмі добра пакажа, дзе трэба зрабіць апдэйт пасля таго, як ён разаб'ецца аб сцяну. А чыстыя тэхналогіі. Сам разберусь. Ну, хорошо. Тормоза срабатывают не сразу. Іх няма. С какой скоростью может ехать? Максімальнай. Да, а эта кнопка что делает? Какая? Ничего. Это антистресс, когда тормоза не срабатывают. Максимальной скорости. Ну, просто газ, укол и поехал. Ты яго запамятаеш такім? Каго, мапед цягу? Мапед. Ну, ось гэткі. Уже боится. Вось ён кудысьці і паехаў. Як вам, Александр Феликсович? Сон на солях. Александр Феликсович вспомнил дзяцінства. Как лупанет. Глядзіце, як гоне. Гэта ж Ой, разогнался на максимум, молодчинка. А тормозить. Как его остановить? Я все знаю. Заезжай прямо в хату! Говорю, тормоза срабатывают не сразу, только одни. Передний тормоз. Ну и ты тоже. Там два тормоза. Один за рулем, другой на руле. Ни один не срабатывает в нужный срок. Как его остановить? Это вот самый популярный вопрос. Важной интерпретации. Самый популярный Тормоза не работают! для этого мопеда. Я прыгнул вот так вот. Дурных няма. А мы тут така з бацькам рыхтуемся да відэа на «Лысы повар». Гэта ягоны канал. Там будзе шортс, як мы гатуем марозіва. Оу, оу, бацька. Что? Будзем гатаваць марозіва. Угу. Задаволены? Ще не ведаю. Можа, ідэя, як мне здаецца, такая. Ух. А можа атрымацца ох, Ты такі. такі. Які ты. А якія гукі выдае ваш бацька? Напішыце ў каментарах. Будуе спецыяліст. Осторожно, надо, чтобы не поломалось это все. Разобрать аккуратно. Так, я спецыяліст. Ну, спецыяльна. Теперь собирай, чтобы все кирпичики целые остались, которые разбил. Все целиком. Толькі косткі зрастуцца. Разбирай и плачь. Чаму яна на мяне упала? Ну что ты долбень? Я асцярожна все рабіў. Нічога ты осторожно не зрабіў. Я бачу, што яно так і Глядзі, будзе. нічога не разбілася, бачыш? Все, Не ведаю. все такого. уголки як былі. Ось уголки. Все як было. Куды складаць? Скажы мені? Вон там, где кирпидоны. А уголки хай тут. Вось тут можаш там. Вось гэтыя ўсе з аркі можаш туды і скласці. Нейкая фигня. А, всё. Все, разбіў? Я адрамантаваў. Не, получше по сраке все. Ніхто не побачив. Сраки люди бить. Там он молоток лежит. Руки даны мне. Гэтыя вашы з дызайнам адразу гатовым. Кирпидончик. Гэта выкідаць? Гэта будешь выкидать, вывозить отсюда. Тому скидывай его в одну кучку. Добра. Раніцай вывезешь у 7 гадзін. Гэта не цэгла. Гэта песок. Да, забирай. Все. Дима уже выехал. Дима? Да. Кайфалом? Кайфолом Дима. Вось гэта нам трэба? Вось гэта чапаць? Все. І вось гэту частку? Мабыць, так. А я не ведаю. Шукай. Декором? А, не. Давай назад. Не, ну уже раз... Не, это уже Не, что отваливается. Все надзейна. Давай разбирай. Только аккуратней. Так яно само. Мы сюды пакладзем, ты потым назад наляпаеш. Што? Ось, бачыш? А Мгм. што ты тут рабіў, глядзі? Гэта што такое? Што гэта за тэхналогія? Это так трэба было. Давай. Помпейская? Так. Беляш, вяртайся дадому, ужо ноч. Не, Беляш. Ты ж будзеш не белы зусім. Беляш, Беляш. Ой, які мілы коцік. Нікуды не хоча ўбягаць. Так. Такі міляшка, такі чысцюля. А! Запамятаў, як гэта рабіць. Такі ты. Такі вось. Так думаю. Ну, з кімсьці гуляецца там. Такі забаўны. Беляш дзе беляш. Кагосьці забівае. Oh, turisto! Hello, turisto! Да нас едзе турыст. Вы Дмитро? Приветствую. Дмитро Кайфоломович? Конечно. У нас все как обычно, даже лучше, смотри, смотри. У нас кирпич почищен, глина Ёсць. есть. Ее мешать с песком не надо. Ну, А, вы уже готовите, да? Ну вот, я думаю, вот так. Миша, уменьшим, правильно получается? Потому что так ставим, мы уменьшаем, и пошла арка, да? Ну, можно, да. Ну, если Ну мы да. меряем по этой фигне. Можно даже заузить, типа, или не надо? Ну, можно было, но тогда. Посмотрим сейчас. А, типа это разбирать надо будет? Ну, по-хорошему, да. Ты хочешь чугунок это ставить? Ну, Так. как мы в нем готовим. Ну, я Пять думаю, куриц мне залазит. кажется, тогда просто мы опустим ниже просто и все. Да? На кирпич. Ну, давай так. И вот так. Уже будет, да, лучше? Ну, вот тут достанем. Это не плохо? Мы руками разбирали. Ну. Вы Не, рабілі. ну обычно якостно руками, ногами никто не разбирает. Да? Вы якасна зрабілі. Я ось так ось рукой, і мне на ногу. Как нога? Цела. Ну, ладно, надо переодеваться. Ось мы да гасцёў заўжды з ласункамі. Типа, это закуска, тут надо как бы заливать. Да. Да. А внутрь? А ён незадаволены. Малый кусочек. И это не под кофе обычно. Так Ты ось, научи. мы вам ось Так добавь. грошы, грашоў не шкада нам. Я так и понял. Мгм. Так все, он соскочил. Ну, записывается ведь. Ну, ты говорил, что соскочил. Даже Печка продается. не наша. Не наша. Но еще и лучше, чем эта. Которую можно завести уже готовую, куда хочешь. И установить. Так, Да. звяртайцеся да За $100 все. Там $300 материала. і 100 баксаў нічога. Ее, по идее, надо за сколько было? За 700 продавать? Ну, 600 точно. Ну, Ну, если бы новая была. А вы за 100 прадаеце. Ну, подписчикам за 100, а так, может, выложу. А падпісантам тэлеграм-канала «Мой кіраўнік» зніжка 0%. Все. Вообще, вообще. Стой, дай я посмотрю. тут. Ну, почти, вот тут только чуть-чуть. Вот. Всё, отлично. Вот. А рулет. Что у тебя там по просмотрам? Нормально? Потемнело. Так а что ты недоволен, блин? Либо мокро, либо темно. Выбирай. Робіць комін. Ось, подписывайтесь на канал, ставьте падабайкі, калі вам падабаецца, подписывайтесь на телеграм-канал. І ось усё гэта распаўсюджвайце, бо праглядаў мала. А ўжо сонейка выйшла, як дапрацавалі. Вось так. Ось і печ. Грубка. На продаж будем пальчатки одевать. Ніколі.